siko, Bang. Ah, siko ni. Yo. Ah, sini. Nah, ka sini ya. Samo-samo, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh, Amak lah tibo. Ma, ma, Nak? Amak, Amak lah tibo. Siko, Mak, obaan barang Amak. Lah, Mak masuak dulu. Nak, oi, Nak. Astagfirullah. Oi, Nak. Nak. Jago lai, Nak. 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 Jago lai, Nak. Hah? Amak, baa kok baru bajago awak, Mak? Alah, dari tadi Amak jago lai, Nak. Amak, lai. Astagfirullahalazim. Mangalah ko. Ko nasinyo, Da. Siap. Yang, kan lai. Ya, Pak. Mak, makan, Mak. Iyo, lanjuik. Weh, beko lah, beko lah. Jangan sero, Pak. Ah, kaba ko. Wih, abang samo abak makan tu. Ganggu lu. Wih, abang makan apo tu? Lamak mah. Ni mah. Eh, apo sih? Ih, bagus. Eh, janganlah. Ayo, ayo, ayo. Saya itu je. Pergi dulu lah. Oh iyo, ambo ka maambiak dompet, Nak. Eh, baa kok lah ndak ado se bateh padusi jo laki-laki ko yo? Oh, Mak, ka pai ka ma, Mak? Mak ka pai kalua lah sabanta dih mancari angin. Oh, iyolah, Mak, elok-elok dih, Mak. Jadi. Iyo, baa caronyo tu? Hati-hati caro main tu. Oi, tau ndak game apo ko? Oh, itu game tu. Lai den main lo. Weh, game apo tu? Stambul. Masa ndak tau ang itu tu? Ndak tau. Iyo, ah. Tapi main apo tu? Baco. Nak, gampang lah. Amak lewat sini tadi. Iyo, rasa usah amak ko ngapai sih, Mak? Mak, di ma kadai rakek iko, Mak? Kurang tau lo amaknyo, Diak. Kadai se amak ndak tau dakek siko ko doh. Eh, iyolah. Dek amak, Mak. 17 Agustus patang tu. Kapatang kecek pemuda tu nyo bali pinang samo urang sabalah tu, nyo bali 180. Kecek urang tu batang pinang tu ciek 180. Si Bang. Lai buliah kami numpang duduak, Bang? Lai, Diak. Siap, Bang. Di patang tu piti wak tu itu. Yo, baa lai. Dek a Mak manangih tu, Mak? Alah tu, carito lalu. Taringek dek Amak maso dulu, ndak ado yang mudiah iko doh. Baa kok lah barubah zaman kini ko yo? Emang baa zaman Amak dulu tu? Zaman Amak tu mah, ndak ado yang malawan, ndak ado yang